Kodi a Vice President yathu Dr. Michael Biswick Usi za President wa ku UTM akuti nazo bwanji koma akulu amenewa azayima nawo chifukwa tundesa kutekeseka pomwe azinzawo amene ali ndi chidwi amene akufunitsitsa kwambiri kwa basi kuti azawasankhe akhale president wa ku Chipanichi monga Adaliso Kabambe, Matthew Tumbuka, Dr. Patricia Kariati ndi ena ali pakalikiliki kudzimenyera kampeni aliyese kukokera mbali yake kuti pa 17 muzasankheine winanso akuti muzasankheine. Dr. Usi alipe sakutekeseka, sakupangapo kanthu, sakukhosomola ndipo sakuyankhulapo. Iwo angoti zii olozoti kaya adakapereka mapepa ofuna kudzayimira pa convention imene kuchitika pa 17 iyi sizikudziwika. Mukukumbuka pajatu kutseka masiku opanga submit mapepa ku Chipanichi adalengeza kuti ndi pa 11 lomwe lili Monday likudzali. Lero pamene vice president akuchoka due cause vice president lero akukwera ndege wautali kunja wapita ku dziko la Azerbaijan komwe akuti akukayimira maiko 45 osauka amu Africa pa msonkhano okhudza za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo climate change. Ndipo msonkhanowu akupangitsa ndi a bungwe lija la United Nations. Lelo date ndi pa 9 ndipo zikatere adzikabwera pa 15 November tsiku lomaliza kulandira mapepa ku Chipanichi ndi pa 11 ndiye kuti zitsekedwa iwo ali kunja, right? Akamadzabweranso pa 15 ipo adzakhala kwangotsala masiku awiri, limodzi la thunthu ndi lina lodula kuti zisankho zosankha president watsopano wa Chipanichi cha UTM chidzachitike ku Mzuzu. Kodi dzina lawo lidzapezeka? Nkuthekatu kuti mwina iwo adapereka mapepa mwakachetechete o mwina adapereka kudzera pa email kapena mwina aona kuti nchanzero kuti asapange nawo. Ife kwathu nkungoyang'ana kudikira Monday kuti timve zonse komanso kudikira pa 17 November kuti tidzakupatsireni tsatane wa momwe zinthu zikuchitikira ku Chipani cha achinyamata cha UTM. Inuyo tangokhalani pompo ndikupanga subscribe channel ndikumenya kabataniko kuti chilichonse chimene tizipanga post pano pa Mafumu TV chisamakudutseni. Bye for now.